الفاتحة من تعليم التعلم المذاكرة تطير نفع انتفاع الإفادة والاستفادة والحث لا تمسك بلا سنة رسول محمد صلى الله عليه وآله وسلم الدعاء الهدى والدلالة الخير ابتغاء مرضات الله وتوفيق ثواب إلى حضرة رسول الله محمد بن عبد الله ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام من المهتدين وأزواجه الطاهرات مهد المؤمنين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح المجتهدين الفقهاء والمحدثين أرواح جميع سادتنا الصوفية إنما كان أحد أرواح المسلمين قرد المغارب وبر البحر وسنفرهم إلى أرواح جميع سادتنا على بعلو أن الله يتغشاهم برحمة المغفرة أسكنهم الجنة ويختم لهم بسنة في خلق عافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي من آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهدي قلبي بحق سيدنا Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kita melanjutkan pembahasan mengenai haid, nifas dan istihadah. Pada pertemuan sebelumnya kita telah membahas tentang definisi haid, usia minimal, dan kenapa kita harus memakai jam istiwa. Kenapa kok tidak jam WIB. Kemudian masa haid dan masa suci antara dua haid. Setelah membahas tentang masa suci antara dua haid, kita akan lanjutkan tentang tanda berhentinya haid. Pada pertemuan sebelumnya, kita membahas tentang masa suci antara dua haid, minimalnya 15 hari, ya. Oleh karena itu, apabila darah kedua datang sebelum masa suci mencapai 15 hari, maka itu tidak disebut sebagai darah haid, melainkan darah fasad. Kita akan membahas beberapa pembahasan di sini. Jadi kita akan bahas tentang darah yang terputus-putus. Darah yang terputus-putus, ya.
Jadi misal ada seorang perempuan keluar satu hari darah, satu hari bersih, kemudian satu hari darah, dan seterusnya. Ya, darah bersih, darah bersih, darah bersih sampai melebihi 15 hari. Ya, sampai 20 hari misalnya. Oh, maaf. Keluar darah bersih, darah bersih, darah bersih ya. Maka bagaimana hukumnya? Apabila tidak melebihi 15 hari, jika tidak melebihi 15 hari, bila tidak melebihi 15 hari, maka darah bersih dan darah ya, ini semuanya adalah haid. Jika tidak melebihi 15 hari, semuanya haid. Bahkan bersih-bersihnya pun dihitung haid. Jelas ya? Jika mengalami darah bersih, darah bersih, darah bersih, maka semuanya dihitung haid. Kalau tidak melebihi 15 hari. Bagaimana kalau melebihi 15 hari? Baik, kita akan lanjutkan kira-kira sampai jam 8, kemudian mungkin perlu login ulang ya. Jika tidak melebihi 15 hari, maka semuanya haid. Ya, darahnya haid, bersihnya haid. Tapi kalau melebihi 15 hari, maka bagaimana hukumnya? Di sini ada beberapa gambaran. Ada beberapa gambaran. Contoh, 7 hari darah, 8 bersih, 7 darah. Atau 7 darah, 8 7 bersih, dan 7 darah. 7 darah, 8 bersih, 7 darah, 7 darah, 7 bersih, 7 darah. Ini jawabannya beda. Untuk 7 hari darah, 8 hari bersih, 7 hari darah, 7 ditambah 8 sama dengan berapa? 15 hari.
Berarti darah yang ini, yang 7 hari ini, keluar di hari ke-16. Keluarnya di hari ke-16. Maka ini bukan haid, jelas. Ini darah fasad. Ini namanya perempuan yang memiliki hutang suci. Namun, dalam yang contoh yang di bawah, 7 tambah 7 sama dengan 14. Berarti keluarnya 7 ini masih di hari ke-15. Di hari ke-15 keluar darah sampai tembus 7 hari. Nah, disinilah. Jadi, saya ulangi lagi ya. Untuk yang atas, ini haid dan ini fasad. Yang ini haid, ini fasad. Kenapa demikian? Iya, karena ini keluarnya di hari ke-16. Ya. Sedangkan untuk yang bawah, tidak boleh dikatakan ini haid, ini fasad, ini tidak bisa. Terus bagaimana hukum yang benar? Bisa jadi ini haid, ini fasad, bisa jadi terbalik, ini fasad dan ini haid. Jelas ya? Jadi kalau contoh yang bawah ini tidak bisa kita hukumi langsung, harus mengetahui sifat darah. Jadi yang bawah ini kembali pada 7 gambaran mustahadhah. Jadi kembali pada 7 gambaran mustahadhah untuk yang contoh yang bawah. Sedangkan contoh yang atas tidak, memang beda. Letak perbedaannya di mana? Ini, darah ke-15 sama hari ke-16 ini tidak nyambung. Sedangkan di sini darah ke-15 dan ke-16 nyambung. Jelas ya? Yang atas ini darah ke-15 sama ke-16 tidak nyambung, yang ini darah ke-15 dan ke-16 nyambung. Itu perbedaannya. Baik. Contoh yang ketiga, 4 hari darah, 4 hari bersih, 4 hari darah, 4 hari bersih, 4 hari darah, ya, 4 hari darah, 4 hari bersih, 4 hari darah, 4 hari bersih, 4 hari darah. Totalnya 20 hari. Kalau kita lihat 4 tambah 4, 8, tambah 4, 12, tambah 4, 16. Berarti hari ke-15 sama hari ke-16 kondisinya bersih. Ya, ini keluarnya di hari ke-17. Keluarnya di hari ke-17. Apakah bakal sama seperti kasus yang ini, yang atas, ataukah disamakan dengan kasus yang bawah? Maka untuk kasus ini disamakan dengan kasus yang bawah. Jadi ini kembali pada 7 gambaran. Kembali pada 7 gambaran mustahadhah.
ini disamakan dengan kasus yang bawah.